Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, sabtang talitapos na ang tuig 2020 o nagpaabot man ta sa tuig 2021. Siguro daghan ka nato ang nakasinati gyud og problema suliran sa kwarta, labi na ni atong nasinati nga krisis gumikan sa pandemya. Karong buntaga mga kapuso, mangayo ta og tambag unsaon pag-amping sa atong kwarta, unsaon pagpalambo niini, pinaagi bakha sa negosyo, unsa pay pamaagi aron mulambo ang atong gihuptan nga kantidad. Mga kapuso, karong buntaga makauban nato sa ka-financial advisor og vlogger si Mr. John Ocampo. Good morning, Sir John. May buntag, Nico. May buntag sa tanan. Thank you so much for joining us, sir. Labi na nga pahumanay na atong tuig, sir, pero kita magyusiro tanan ni agi og krisis, sir. Unsa may maayong pamaagi aron mas ma-appreciate nato atong kwarta, sir, mas mapalambo nato ang atong gigunitan nga kwarta. Kung ikaw tong tipong tao karon, duha ka sitwasyon karon eh. Number one, kung ikaw tong tipong tao na wala jud kay source of income or at least man lang nabawasan, the best thing that you can do right now is to find a different way na magkaroon ka og source of income. Kumbaga, mangita tag pamaagi na mutaas ato ang income ba, no? So, ang ginahimo kasagaran sa ubang tao kay gina-share nila ang ilang mga skills nila kung sila makakayan in exchange for money. Naiuban gani nagsugod gani sila negosyo during the pandemic, no? Grabe kay lakas king loob, di ba? And at the same time, you can also find ways to reduce your expenses. So that's the first thing that you can do. The second part of kanang mga namadyo uban na nagyapon sila extra na cash during the pandemic, which is good news. Kung nakasaynana na sitwasyon, congratulations. Is this actually the best time to invest? Sa tinod lang, ngano siya best time to invest? It's because the markets generally, both the stock market, the bond market, the real estate market, they are technically for sale. It is actually a good time to invest kay pagbaba ang market, pag once musaka gani na siya, dako kayo ka og gains. No? So, kung ikaw tong tipong tao na swerte na karong tuiga na agahapon kay extra, no? Please remember that word extra. This is actually a good time for you to invest your money in the stock market, in the bond market, or whatsoever market, as long as you understand what you're getting yourself into. Ingon ka, sir, as long as you understand. Kaya mausa ni problema, sir, kay mayong tag financial literacy, dili tanan makasabot ani, sir. Sa asam kang pamaagi makakat-on ini, sir, kung interesado lang yun ka. Actually, inani, kung gusto mo kanang libre, obviously kitang tanan gusto mo jud tag libre, di ba? Kung gusto mo libre, daghan man mga tao karon, daghan kay kag mga resources karon na mapuslan nimo na walay gasto. Unsa may pasabutan ni YouTube, no? Instead naman tan-aw kag mga videos lang na masing unsa, no? Let's say masing unsa yung mga videos, mga celebrities. I'm pretty sure that it's part of entertainment, but you also have to educate yourself. You were saying sa kaganiha, sir, nga as much as possible, doon na kay himuon nga adjustment sa imong lifestyle aron makatigom ka og kwarta. Unsa pa ibang mga pamaagi, sir, aron mas makatigom gyud ka karong panahon na? When it comes to like reducing your expenses para makatigom ka, kailangan i-follow lang nimo ang formula na income minus savings equals expenses. Ang ginahimo man gud sa kadaghanan kay income minus expenses equals savings. Pagkato man gud imuhang sistema, dako kayo ang chance bay na wala jud kay matigom. Nga naman. Kay pag abrihon nimong pitaka nimo, pag na kay makita na 1,000 diha, 2,000, 5,000 or pila ba imong kwarta diha, matintal man gud ka na gamiton ang kwarta. Doon na lang kay gi-post, Sir John, sa imong page. Unsa may practical nga tubag ani? Unsaon pagbalibad sa nagpalibre? Kaning magpalibre man gud, you have to consider na libre na siya sa imo pero gasto na sa katao. Okay, gasto na niya. Murag utang ba? Mo man ni sikat man pud ang mga videos about utang. Ang utang man pag once magpautang ka, dili na imong kwarta na sa katong tao nagpautang sa imo ha. Di ba? Kung dili nimo bayaran, alkansi tong tao nagpautang sa imo ha. The same lang gyapon na sa magpalibre. Kung nagpalibre ka, alkansi tong tao na naglibre sa imo ha, ikaw hayahay ka. Sir John, interesting kay discussion pero pasensya limitado atong oras. Sir, kung doon na lang kay mahatag nga mensahe in closing alang sa atong mga viewers, labi na nga nagprepara ng po sila sa finances the coming year, unsa may imong matambag nila. Regardless no what's gonna happen, kung swerte ba or dili, the moment you start making money, right?
you really have to have a financial management system. So kailangan, sabto na nimo, na ang atong income pwede na siya mawala. Atong expenses na adyo diha permanente. Maniguwang na lang ta, bata-bata, nabata sa adult stage karon na adyo ang expenses. So samtang naa kay income stream, find a way to save money so that you can invest, you can save up your emergencies, o pwede pug ka makapalit og mga gusto nimo. Thank you so much for the tips ug mga advice nga gihatag karong buntaga. Thank you sir ug Merry Christmas. Salamat. Thank you.